Son aquí a Levecha, donc, sus la comuna de Carlat, qui mon arrièr-grand-paire que crompèt la bòria en 1924. Donc, que vau far 100 ans, lo 25 de març, que fa un siècle que son aquí, quasiment, e mes efants son la cinquièma generacion que trabalhan aicí. Son quand même fièrs d'èstre demorats aquí, eh, per çò que lo mestièr es pas quand même tan facil de qu'aquò, mais bon, dejà pas mau d'avire de joves que cerquen motivats. Dins les temps ont i aviá un garçon dins la familha, èra presque obligat de demorar aquí. Alors, après, aquò a evoluat, aquò. E a un moment, ieu sei partit, sei pas demorat aquí, sei partit trabalhar alhors. E après, sei tornat. En 2008, me sei installat quand mon paire prenguèt la retreta. Aimave tròp aquò, aquò me mancava, e aviá una situacion plan tranquilla, e pas malurós, mais m'acarave pas tant qu'aquò, aquò me mancava, e aviá fach construire aicí, a Levecha, e de tota façon, veniá ajudar mon paire cada jorn, quò èra atau. E puèi en 2008 m'a dit, bon, ben, qu'es lo moment de prendre la retreta, si quò t'interèssa, ben, te cau tornar prendre, o après, tornarem loar, o, voilà. I aviá plusieurs, mai d'una solucion. E puèi ieu ai dit, e ben, vau assajar de tornar reprendre. E alèra, pichon a pichon, me sei agrandit un pauc, e après, quand ai vist que les efants aimavan aquò, ai dit, nos cau far lo, enfin, mon paire me diguèt, te cauriá far lo fromatge, sabes lo faire, nautres dins lo temps lo fasiam, e i a pas qu'aquò per far un bocin de plus-value, quoi. Aquesta annada, mes efants se son installats en nautres, donc quò fa plaser, per tal que en 2008, quò èra pas evident de tornar reprendre la bòria, de poire s'agrandir un pauc per viscar, e uèi, bon, ben, son quatre, donc ça va mau, eh. Quò fa plaser de passar lo mestièr, surtot qu'a un moment donat, m'ère dit que lo fromatge, quò èra talament complicat que voliá pas tornar lo faire, qu'es contranhant, qu'es, vese ben, cau d'èstre tot lo temps aquí, cau mòuser li vacas matin e ser a la mèma ora, qu'es una consecracion, en fait, cau se dire, e ben, fas atau, fas aquò, e me fas pas quicòm mai, quò's pas de dire, vas a la caça o a la pesca, te cau trabalhar, i a pas d'autre condicion, quoi. Mès tot pichon, quand me sei installat, èra pas bien bèl, e del còp, ai vist que aquestes efants aimavan aquò. E mon paire o a vist, e me ditz, mès aquestes efants aiman, an l'èr d'aimar lo mestièr, li bèstias, per tal que la basa quand même, qu'es li bèstias, eh. Cau aimar li vacas, cau aimar faire aquò. Pichon a pichon, ai vist que, bon, lo filh quò èra sûr que el voliá faire aquò, e la filha, bon, aimava ben li bèstias, mès belèu me disiá, bon, e puèi finalament, quand i ai montrat cossí que se fasiá lo fromatge, quand l'avèm atacat, èra en classa enquèra, èra pas bien bèla, e quò i agradèt, quoi. E m'a dit, atau, ieu, quò me convenriá de far lo fromatge. E ben, i ai dit, perqué pas? I aurà la plaça de tot lo monde, aquò. Ieu sei aquí per l'ajudar, mès qu'es el qu'es capable de se debrolhar tot solet. E quò fa plaser, quò dona un bocin de baume al cur. Ieu ai aprés la lenga amb mes grands-parents. Atau que fasiá pas que parlar lo patais entre eles e forçament, ieu ère sovent emb mon grand-paire, qu'èra quauqu'un que estimava bèlcòp, e ma grand-maire tanben, e puis a fòrça de les entendre parlar quand ère pichon, e ben, qu'ei dintrat, e puis voilà. Sabe pas l'escriure, sabe lo legir, mais sabe pas, sabe lo parlar à peu près, quoi, vam dire. Alors, ieu de còps lor parle, sabo ben, lo comprendo quand même, mais per lo parlar, pas enquèra. Ieu crese que serà complicat, eh. Ben, dison que tot aqueste, entre guilhemets, qu'ei pas, aqueste vièlh que lo parlava, veniá pas bien, agara. E puis, de tota façon, a un moment donat, caliá pas parlar lo patais. Mon paire, quand anèt en classa, al patron me disiá, parlave pas que lo patais, e atapava còp de pepelhon per tau que aviá pas lo dret de parlar lo patais. Caliá parlar francés. E après, bon, qu'es tornat, mais a un moment donat, qu'èra complicat. E del còp, mon paire, amb ieu, parlava pas lo patais. Lo parlava amb ses parents, mais pas amb ieu. E ieu, qu'ei mes grands-parents que m'an aprés, que m'an parlat lo patais, que m'an aprés la lenga.